Ahi Korea hih bangin a hun pha ngahsak Topa tungah lungdam hang. In 2018 ka ciah khit leh tawh kikal kong tum kik tampi tak na kilamdang in a tuate lakah khat pen bang hiam cih leh kong tun tak ciang kei ka phone a tha bei. Phone a ka tuan sawm le nu a te i a pau na kibang hiau lo ina. No na iPhone ngai mang nai ciang maw, tua i kilamdanna tampi tak om, khantohna tampi takte sungah om kha ning hampha sa mahmah ing. Ina, tua tak ciang ina, khuasung pa tak ciang a zong maw, ni na maw, mei liang tuang leng na chat thoi in mu ngei gai kei. In khau bang kai li lia kei tun tua ding kim nawn peuhmah lo, mate tampi tak khantohna ei zong tangkhai manin na lungdam hang. Hih bang hun pia Topa na mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Ina khupkhup i Lai Siangtho mun ina, Rom ina siapa hong sim maw, a lian 10, a neu 14 pan ina 17 sim phot ni mate. Ahi zongin a up loh pa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Ama thu za kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Ama thu ngen, ama thu kingen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen dingin kisawl kei leh kua in a thu ngen thei ding ahi hiam? Tua ahih manin Lai Siangtho sungah lungdamna thu a hilh dingin a hong pai mite hangin kinuam mahmah hi, ci-in kigelh hi. Ahi zongin Isaiah in, Topa aw, ka thungente uh kua in um ahi hiam, a cih mah bangin lungdamna thu a za mi khempeuh in um khin lo uh hi. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu upna ding pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Thungen ni. Pa Pasian, lungdam ung, tuni-in ah na thuthuk na kammalte kikumkhawm ding ka hih manun, mihing khawng i cil loh, bal loh, tel zawh lohte telna tha, pilna siamna nong guat ding deihin Topa Jesu min tawh thu ngen uh Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai. Ina, na boss mel thei mahmah uh cei mete. Tua hi na tutung ZCF in zong tu kum 2023 a dingin a deihsakna tak tawh nong panpihna uh nong kizopna hang un ah a diakin ah lungdamna lianpi hong ko masa ing. Tua ciangin ah tua bek hi lo mate, teng lungdam tengin ah tuahsia ngawp kei, ni khat thu a, ni khat thu a tuahsia ngawp kei in ah, zingsang ka thawh leh ka inn kongkhak uh tangpa na kipelh, kong na kihong in ah ka saitawi uh na kimu e, e mawk peuhmah ci, ka cycle mang. Tua tak ciang a, cycle mang a tak ciang a ci ko sang khat nei e, maw tua lawmnu sang khat ding a pai in ah, lai hilh ding a pai pen, khe tua pai lo ve ka ci leh, cycle khat pen zang ning e ci. Tua a zat leh tua tua kimansak leh, tua kiman buai kei ka tua tu sama tua tan. Tua tak ciang a, a zan hong tung khawm a, ka meikhau kimu leuleu le. Ka lai sai si petpet ning e le, ka Topa a mang ding pen ka zi bek mah ciang lai. Ka zi bek tu dong kideih mawksak ngai. Mang lai sam ki. A dang teng pen pai pai mawk e. Tua hi na, Topa na, mate, tua khempeuh, ka nih kua phul to ci ni. Ahi zongin na, ZCF te deihsakna tawh, no meikhau pai hawmsak in na, lungdam mang kik nai sam kei ci maw. Lungdamna lianpi ko ing e. Tua hi na, nasepna sungah kei pen, ya lawmte, a lungdam thei dan mah. Ka sangkah lai pen, cah ding in na, church pen, pawlpi kipan ding, Pasian na sep ding cih pen, lunggulh lua. Tua hi a kei mi lam bang pana pen zon ci le ka zong. Myanmar bang pau bang tamsak kei zon ci le ka zong. Zong kei. Ahi zong a mu lo. Kei tawh a kidok thei ding e te na na, a mission vei ding, a hua panpih nuam ci khat. Pawlpi tawh, a lem tawh kimu lian lo. Tua le a uk het lo. Maw, a sawng a, a cim phawng a video en en in a lai a sim sia sangpi. A bah ciang a pen a khak lo om ta leuleu a ni maw kile. Pana a man zong deihsak kei ciang kei ut keng ka lawmpa ut a ci leuleu tua te let khak lo leu. Ci ka nih ua ciah tua ke. Ka nih ua ciah in a, hih bang peuhmah, hih i uk i mawk ai ciang a ci in a, um ut i um kei ma ta le ci. Ding teitei maw, pawlpi kipan in nai teng a ding ka i ZCF mimalte na. Mimal vai ah maw, tua 20 tulphak nei sak liak, advisor pa, sia mung lo ding phatphat dih aw. Ding aw, ding aw. Amah pen ka advisor pa hi, tua pan pa piaksak ngiat. In tu tunga ka pawlpi ua ka Lai Siangtho tang zat uh pen liak, Doctor Mung Lo Tial khiukheu hi maw. Tua hi na, tua kipan to hi na, 2018, August ni 5. August ni 5 ni kal masa maw. Tua kipan to in a hamsa mahmah kei. Ina tungah bel ina sa mung ci takpi a ku na sang kai kum nih ina kum e. Ina a tungah man bel kei si ngai ci maw. Ka lawm nu kei ngai masa. Bang ngai hiam cih leh ei Korea sang tak kai nu pen neu ci taka neu sing inn pi kua tua sungah kihei kai ve maw. Inn bek tawm uh maw ka cih leh lawm nun bu cing tui na zong ciah zaw in ci mawk hei sei tua khawsa pen kha vei ci lian in kei hong fitsa ciah ciah ziau maw. Tua hi khua ka dih uh bu cing min a kizong ngiat a kiciah maw. Tua hi na tua nguai khawng khai zih zai na. Tua na pawlpi kipan cin e. Pawlpi kipan na dam taka Topa nang makaihna pana 2019 tak ciang a ZCM mai na. Ong huina lungdam maw, tua hong panpih kei ina. Tua hi na tua hong panpih lungdam mahmah maw. Thu ngetsa pa mi mana sum tawng huina nakpi taka lung huina te hang ina lungdam ong. En ko zong haksatna tampi tak tua ahi zong a kia pen ka uk khat a sem ka ciang a ka lungdam. Tua bek hi lo ina. Ka ciah tak cianga pawlpi kipan ka lawm nung pen tawng kong si pen zumah pen duh let thauh noi cai mu a computer nang a zong khawl le lo. Tu le bang ne mawk ding khawl mawk leng ciah khawl photphot le lo cina ka lawm nung pen nung kum ina ama tawng kong computer thana pana bawk duh let thauh noi cai mu tawh amah khawl in ka nung zui ka nih gawp bawl na ka pai. Tua hi na tu pan makaih to ina dam taka hong kaih hong makaih tupih toto lakah tuhun Pasian hehpihna tawh Topa na thupha hong pia ina a tungah kai lu bel sing hi mah lo pana mate ta in than nih hong pia i mun lo gam tampi tak Topa hong pia lungdam hi Pasian thang ta hen. Tua hi na lena samung ci ba banga tu kum nung kum December kha pana ka pum yu pen khan ci taka khang e. Khang ena tawn laka Pasian hehpihna tawh mimal tun bang za va kipha ina biakinn sung ta lo. Tawn laka i a dika i mi bia tawm pen sawng maw ko i mi pen i mi lian om ina tawn lo pen a dika ma khan pen ka hiante ka hiante tua hi ciang ina khatkhatte zong khat om pana Kachin te om Lisu te om i tuate sungah nasepih worship makai ci zong pana assistant pastor ci bangin na nasepih pen guk nei na Pasian hehpihna tawh tua mihing guk teng pen tua pawlpi a sehtan khasum pen khasum piuna kong cin zo ci ding hi maw. Tua hi a lamdang taka Topa nong kalsuanpihna nina sapa ci mah banga hun zat bel a pua pana minang ko kuamah sam lo kingen leh zong bangmah zong ko pawlpi pai zia khat hi na cina sang lo ina siate mah ina i deih dana kalsuanpih hoih taka pai topih ci ina ko i kalsuan zia tawh kisai maw. Tua tawm khat ni nuam ing ina tua ciang ina biakpiak tawh kisai ina kal khat sung ka hun zat dan uh pen ni nih ni nitak pen pawlpi na kum sel a zang maw tua pen inn khat inn khat kilaih ina ni nih ni nitak nai 6 sim ina zang. Tua ciang ina Sani ni pen Zo hun ci ina tua khang khat pana kipan ina nai 3 pan nai 5. Tua ciang ina Nipi ni pen zingsang nai 9 pan ina nai 10 le a lang pen main service pana youth service nei ina tua pen 11 pana 12. En khangno biak pen 42 khawng pha ngei Topa thupha tawh maw tua ina nuam mahmah ci ding hi. Tua ngen nuam sa nuam ngei mate. Tua ina ni nai Lai Siangtho sung i sim khawm mah bang ina hih Rom a lian 10 a neu 14 pan ina 16na sung i sim tak ciang ina Pasian nasepna sungah mi khempeuh a kihel thei hi zia maw i pan theih nading ina lampi khempeuh a kihong a na hi zia lenna Lai Siangtho sungah sim khin ta hiam mate. Khatna a thu a up loh pa tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Ahi ciangin thu up lo mi khat in ah Pasian tungah thu ngen thei lo hi photphot ding uh ahi. Ahi ciangin tua a up theih nading un ah bang kisam hiam? Cih pen ah i muh mah bangin ah zakna kisam hi. Tua ciangin Pasian na i sepna ah khat le khat i mapan zia, i sep theih zia, i hih theih zia kibang lo hi mah ta se leh, hih Rom a lian 10, a neu 14 panin ah 16na sung i et tak ciangin ah nang le kei in ah mun khat tek pan ah ma i pan theih nading mah Topa in ah hong ngelhsakna kimu hi. Mi pian ah a leitang ah a phual ah a kuan ah a ngen khia ngiat ding zong mi kisam. Tua nang na hih theih kei leh nang tuate bangci panta ding cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua hi in ah a phual ah va pai, tun kia bang hi leh pen A phual a va pai nung a bang luai vot tak cin a ka tam. I kheh kheh leh luai vot 10 bang kah mawk e, bai vet lo. Tua in va pai, thu va ngetsak maw, in hamsa mahmah. Tua kawmkal lakah launa tuamtuam zong kituak kha cin hi. Tua hi in ah tuate in ah tua Jesu om theih nading, ngupna a ngah theih nading in ah ngen. Kisam ahih manin thunget bek tawh lah piang khin sam lo in ah a phual a va pai, tun kia bang hi leh pen inn khat khit inn khat, mete house to house va pai in ah va ngen ngiat, va hilh ngiat. Tua kawmkal lakah bang kiphuai lai hiam cih leh kua bang Kawlte lakah semte bang a diakdiak in ah nupi khat kia hong va pai kei ding in, en va deihsak lo kei ding in ah, lawng mawk ngawng hiau mawk le pen ma deng mu tawh kiken hi lai lo ci bang mate. Tua hi in ah ka lo tu bangin pen nang kia pai kei in lauhuai hi, ka bang tong cha mawk le pen maw. Lauhuai mahmah e maw. Ung ngawng hiau ui le mawk le pen ung kilem lian mawk ding ai ca ci bang hi in ah va pai, va ngen. In ah tua bangah ei pai hi ding a la, ei a pai bek tawh la hong senpi lo ci ni. A nungzui in a kidon ding mah kisam in tua munah a sawl ding, a phuai organization, pawlpi kisam. Mete, tua a sawl theihna, a sawl theihna dingin ah member kisam, tua member te in ah a sum uh a piakhia kisam. Ci bang hi in ah temsawn pa bang dan in ah i mapan theihna a tuam tek ah hi in ah, ei i vek in ah Topa mai-ah a masa in ah nasem vive hiam cih tua ngen nuam hi. I pan theihna, i sep theihna, i hih theihna kibang lo khat. Ei zong in ah eite i hih theihna tek panin ah deihtak in ah ma nawt a, lungsim siangtho tak a Topa dingin ah ma i pan ding tua a kizawn nuam hi a. Tua ciang dengdeng in ah hih kei bang, i pan a 18 ciang, 18 kum tak ciang a Malaysia va pai pak in a kha sung. Tua ciang nungkum 2022 in ah, Lao le Thai pai pak in ah. Tua ciang nung mahmah in ah Singapore ah Sia Piangte khia va hawh pak in ah tua a ngana ci ni. In tuate lakah kei tak ciang a hih ei za siam pak ahi lo maw. Ei Korea hih mim pen ma hun a kipan pen piakkhiatna ah neng khat a thanem deuh ngam hi tam maw cih keimah ka muhna hi maw. Tua hi in ah, tu bel no sumpi bang a khen tel kei a ko lai bang hi le bel 1000 kikhia e maw. In tu bel 10,000 bang tung sam in cin maw. Tua hi in nung a bang sa mung cia cin e ko bang sa sangpite kiang a kikhawm in ah maw sumpi bel bang dai lo na. Lawh beu tuk khia e. Lawh beu tuk kikhia e na. Tua pen sumpi kidong lo a mai a pai piakkhiat. Ka pai phei le pen a maw zong pen 1000 lai pen na kiphakpih pang maw kai zong maw. En, a kia bang pen 1000 lai hi na, eng dal na. Ci bang ka ci nopna mun ah i kawng a mah hi le pen i ni tha tawh i tak ciang a sumpi 5000 ci pen i ni tha phialphial hi maw kai zong maw. Tua ciang a Malaysia zong hi le tua bang dan mah ci ni, 50 bang a sangte na. Ci ei Korea pen ni tha pen teng khat bangin a sumpi pen 1000 ci bel maw tua pen papa zong in ah tua lam a piang thak ni ci zon om nge mata tawm pen pen mai kal panin ah sumpi 10,000 ta na khia un ci maw tua tha pen. Halleluiah. Amen. I ngah tesa bang a piakkhiat a pia le pen po lo ding e maw. Tua in ah siate tungah a kile i gam a i naseppih i pahtak i lawmte tungah zong khaici tuhna ahi zongin ah na na piakhia ziahziah un cih tua ngen nuam ing e. Tua in ei zia, sorry, ei Korea pen a lei kiat deuh hiam thei lo maw, a kuakua kipawlna ci ni, piakkhiatna ti a ne kei, 10,000, 5,000 na mual pen hamsa lo, kimsi taitai kei. Ei a ni khat a i ngah i leng la tawm lo e maw. Tawm lo, sum ngah la tam mah ve aw, bang la kikhop thei kei se na ci zenzen a le, Topa ding na piakhia lete hong kikhop zaw ding hi cih tua ma zaw nuam ing. Ina, i nasepna munah, Topa i piakkhiatna munah maw, i theihna munah Pasian a dingin ah lungsim siangtho takin ah ma pang leng i maban ah Topa in ah piakkhiatna thupha om hi cih mite kam a ngen bek hi lo. Ina, i letui ah va sin taktak le hangin ah Topa in ah ngoi thupha mu tak hi maw. Ko a mi bia nasemte mahmah zong ci ni e. Va sem taktak le hangin Topa in ah thupha hong pia e. Maw, a ngen bekbek le kei ngente na tau ngoi ah a va sem le, a va sem taktak maw, kibang het lo. Tua ei zong hihna munah Topa dingin ah lungsim tak tawh piakkhiatna lamah ki-ap le kei bang a beisa cin ni dangin ah, ei gam a sumpi khawng kihat lo mai a Topa tukum pan a ne zo kikhop sim a 5,000 cia ki-ap e. Tua ki-ap kul hi. Halleluiah. Amen. In ki-ap in ah bel baih lo, baih lo, ahi zong ah Topa in ah tuni tan ciang lo tua lai, tua lo ya ong kisak lo maw, tua pen Pasian thupha hi. Tua i lungsim, i ngaihsutna, i khensatna le i ki-apna pen thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam ing. Tua hi in ah Topa ding in ah kipia taktak in ah piakkhiatna a nguai ei hong hanthawn nuam ing mate. Kei bang tua kong pai ding, kong pai ding ni dongah buai citak a buai in ka van bang zan nai 10 ciang kithawi manpan in. Tua leh ka assistant pastor pa in phone sut in ah, sia, kei sang kah ding, ka sep ding ding kisia in ah, ka sep ding ding kisia in, a tua zuzan ah, sep ding sai a ngol pen le sep ding pen sai a ngol pen nei pen ka pawlpi mite huai ve. Tua nang tawh pai le a sum tawh pai deuh khai ding zui in ci mawk e. Pan a ngol mawk ci ka nih mawk pai e. A sep ding sawn phei. Ya, lopi ba ci, hi sakin ci ngen kei. Tua le man, hi sep ding mawk pen sia, se lo mahmah in ah. Bawl le a thak mahmah lo, bei ding hi ci mawk e. Tua le a kizang thei ciangin bawl ding maw, bangzah ciangah bawl ding ci. Tua le lawmpa la budget la om mel lo ciangah. Kei zong tua le, kei zing ciang kul a pai ding in ah. A thakhat na piak hun ciang pe mai ning hi ci maw. Tua amah zong aw le ci. A thakhat na piaksak pah lian e. Tua pen siapa zong na ciang hopih kei sia. Ka lungdam lo a khitui khawng luang kei ci kei. Maw, Topa na tua ding, khop Topa na kia ding a zong na sum tampi tampi. Halleluiah. Amen. Tua in, om kei cih tua hi lo zaw in ah. A tua om lo mah panin ah Topa ding in ah khenkhiat ngamna maw. Nang mimal in zong i gamah Pasian nasemte na huh zawh zah in ah na huh in sum lo ding hi teh. Halleluiah. Bang cih leh, nungah zan i bang lawmte ngen e, Pa Tawng Sun Tawng zi bangin ah, Sia Cin Tawng, hih lai ah maw, Pasian thu kihat zo lo, thu kingen zo lo, nasep kitawl lua ci e. Ahih ciangin nang a Pasian thu la hat lo, thu la ngen lo, lai sim lo, la sim lo, la pek he lo, maw, ahih ciangin pen, na thupha pen. Mate, om lo ding e, maw, tua ciangin, i kizawh kei leh, i kizawhna lamah, ki-ap a, Pasian maipha i zon ding. Thungetna i hat kei leh, om a kei piakkhiatna lamah, Topa na ka nitha tua zah, amah ding kei tua pia khe ning cih bang a maw. Ki-ap leh huai, a piangpiang hi cih tua, zon nuam ing. Tua hi dah, a mi pian a khuan om ding, a leitang tungah a sem om ding, a piakhia om ding, a thungetsak om ding, a sawl pawlpi om ding. Halleluiah. Tua khempeuh i ngawm toh tak ciangin i gamah gupna mi hong kipia behlap. Nang hanga, na piakkhiatna hanga, nang a beh indirectly ahi ve maw. Directly a nang pai na face to face a nang en thei lo hanga, tua na piakkhiatna hanga, tua siapa na, na kuan. Nang i piakkhiatna tawh mang te ma na va zang kik. In tua thupha pen a ngah khawmkhawm ding hi hang. In ei ko bang ci ni Pasian a semte bang pen i gamah kiamsa mahmah e maw tun. Van man khan citak a khang an tak ip khat teng khat van man ta ni dang a 2800 man a lim i cih pen tun 2500 man to ta e. A man a khang bek in an tak a lim to peuhmah lo hi. Tua ciang i gamah kiamsa i tak ciang a nang i na taihuai a na theih a kei le na pahtak na thangah Pasian na semte tungah phone bill bek ahi zong na thunsak lehteh. Tua a mo lungdamna in, a kei nang in na piakkhiatna in na maban a hong kihong ding hi ci maw. Tua in, Pasian nasepna sungah dektaka mai panin mission i vei ngiat ding maw, mission mai i neih ngiat ding. Tua hileh, tu tang huai i gam bangah cin ni, mission pen kidim vei kinaksak mahmah zong, i Kawlte i gam buaina hangah a lungsim uh tuisawk pai mahmah e maw, tuisawk pai mahmah, lametna nei nawn lo, i gamsia naupangte sangkah thei lo, sumzongte sumzong thei lo, tabua nungah bang hileh, carry tamate bang hileh, cycle kiman den, carry suai thei lo. Ahih ciang tu hun laitakin ah Pasian thu ngen le a lungsim uh pen a kihon mahmah laitak ahih ciangin, nang hih mun panin ah no ngam puak tungte i ngam a Pasian nasemte mangngilh lo, nei thei zahzah uh a phone sum maw, ahih kei leh a thungetna maw, kei leh a sum mahmah tawh huh a nung panpih zel ding uh Jesu min tawh uh zawn nuam ing. Tua hi-in ah, nilai in ci mah banga hih thu um lo khat op theih nadingin a ngenpa la a nung pana a support om kei leh kingen zo lo. A support te la no ci leng zong la a no kia no a phaw la hong pai thei lo na hih manun i sep theihna, i hih theihna tuate ngawm takin ah mapang khawm lehang i maban ah i Kawlgam ah i Christian percentage hong khang ding hi. Kei bang Topa in ah hong ompih mahmah in ah, na sepnate ah tu zong tung leng, tuma kum khat lai-ah hong kikhaw, sumpi hong pongman a a khia in ah, i phum ding hong ngen ding in ah, tua pen ka san nai lo, nopna pen kisuk pha in ka ci hi in ah, tun kitel mahmah ta ahih manin tung kik leng in ah, numei nupi thum le nungak nih bang tui phum ding Topa in hong pia hi. Tua thupha khempeuh pen kia ding bek hi lo hi maw. Nang le ZCF a ding, mimal a ding Topa hong sehsak i kham lukhu ding hi. Halleluiah. Kha mangthang khat i matna in ah a kuan kei a bek ding hi lo a, sum tawh hong huh, thu hong ngetsak nang le kei a ding zong ahih manin, tua thupha tel taktak lehte, aw, kei pai thei lo ka hih ciangin ah, Topan kei cidamna hong pia, na sem zo, khasum hoih Topan hong sangsak, ken tuate koi ah sang ding. Ei pen khat vei zong Topan thupha hong pia in ah, a thupha tungah kilungkim in ah, mate, bangci zat kik ding, koi ah ken manage kik ding, kei Topa lamah, Topa in bangzah khenkhen ding cih lamah thanepna i neih khak leh khat vei khatna Topa hong piak i cidamnate ngaihsun kik a, ama tungah a pia kik thei dingin mimal kim Topan thupha pia ta hen. Amen. Amen.